Алтай аймаандағы Сартых аалдағы ӱгредіг учреждениезі 30 азыра чыл мының алнында пӱдірілген. Ол аалның кічіг чуртағҷыларына кӧрілген. Турада олған сады паза пасталығ школа орныхча. Аны турыстығ кӧрімніг тудар ӱчӱн ӱгретчі-воспитательлер паза іҷе-пабалар чыл сай тыхтағ тоғыстарын апарчалар. Істінде стенелерні сырлапчалар, тастында чахайахтар одыртчалар паза ағастарны хазартчалар. Килкім тоғыстар аймахтағы ӱлгӱлер хабазиинаң иділчелер. Іди 7 чыл мының алнында мында кӧзенектер паза ізіктер алыстырылған. Тураның хырины чылылған, анаң 3 чыл пазынаң наа мебель алылған паза тимір сиденнер турғызылған. Пу даа кірлесті тігі чыл алыстыр пиргеннер. Так, септик ит пиргеннер. Садиктегі туалетті прай, нимені алыстыр пирерлер. Ниме, сантехниканы прай. Кафель той полар, наа. Ниме ещё анда. Ну, планда ещё кӧп ниме турча, чайғызынға сағынчабыс, маңнанабыс, анда кірлестерді алыстырыбызарбыс. Ниме, одынҷаң чирді, кочегарканы тіпчебіс. Это тоже тимнепчебіс. Амды, ниме, трубаларды арығлапчабыс. Ну, прай ол хайди чылдаң чылға итілчең тоғыстар парча. Пӱӱл аймахтағы ӱлгӱлер хабазиинаң школа тастында чолаҷахтарны асфальтнаң иптеп салғаннар. Септик хазыл парған паза чылығ пирҷең трубалар алыстырылған. Тӱрчедең наа сантехника турғызылар. Оларны чахы хоостыра ағылып идерлер. Сағам тоғынҷылар кабинеттерде линолеум тӱзепчелер. Олған садында, тізең, іҷелер полларны сырлапчалар. Пасталығ школа олған садынзар оолах-хызыҷахтар хынып чӧрчелер. Пӱӱл мында прай 20 пала полған. Оларның ӱзі пис классха сыххан. 1 сентябрьдең олар Аршан аалынзар ӱгренерге чӧрерлер. Ікі пала пастағы классха парар, оларның орнына олған садынзар ідӧк ікі пала килер. Мында 11 кізі істенче, ол санда ӱс ӱгретчі паза ікі воспитатель. Хысхы туста ікі-ӱс тоғынҷы хозылча. Пістің пір ӱгретчі декрет отпускына парыбысхан. Ниме, ӱр нимес, так, как раз ам июльда, наверное, аның уже пала тӧрир. Аның орнына піске пастағлы класстарның ӱгретчізі кирек. Ам, ниме, заявка ит салғабыс уже прай чирде, служба занятости пасхабыс, ХГУ-зар пасхабыс. Пастыхтарыбысха чоохтап салғабыс, прай чирде искіріг пирчебіс, сахтапчабыс, пірее наа учитель пісер тоғынарға килерін. Алтай аймааның ӱлгӱлері чиит специалистерні аалларзар тартар ӱчӱн аймах полызығлар итчелер. Кӧзідімге, школада тоғынарға килген чииттерге тура пирчелер. Халғанҷы курстарда ӱгренчеткен паза хоза пілістер алчатхан специалисттер чолға ахча хоратпинчалар. Оларны городтаң аалзар алай ба аалдаң городсар ӧйнеттең машина тарт чӧрче. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.